Miskien wie it dy al opfallen. It is wiet. Ast troch de Fryske greiden rydst, sjochst dat it wetter heech stiet. De sleatten stean like heech as it lân en ek yn guon fearten klotst it wetter tsjin de wâl. Der is neffens it wetterskip in logyske ferklearring foar it hege grûnwetterpeil. It hat de ôfrûne dagen aardich reind. Mar de ûndergrûn sit al fol mei wetter, wêrtroch't de delslach net fuortstreame kin. De sânsekken kinne gelokkich yn it hok stean bliuwe. De gemalen draaie op folle toeren en kinne it wetter mei gemak ôffiere, sa seit it wetterskip. Gjin reden ta panyk dus.